Watée geu-Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad, le that keuajaiban, le that keuajaiban-keuajaiban nyang teujadi geukalon lé Nabi Muhammad. Watée geu-Isra, watée geubeurangkat Nabi Muhammad ngon malaikat Jibril, na geukalon watée teungoh geujak, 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 geujak Nabi, geujak Nabi dua ngon malaikat Jibril. Meureumpoklah sidroe ureuëng inong tuha, sidroe ureuëng inong tuha nyang ka utok yok-yok meugok-gok di ateueh tika. Ureuëng inong nyan geusoklah peuhiasan nyang sangat indah, geusok peuhiasan nyang lagak that-that. Hireuen Nabi, geutanyong bak malaikat Jibril, "Ya Jibril!" "Nyoe pat lôn." "Soe kheueh nyan Jibril?" Ureuëng inong nyan cukôp tuha keu ka, tapi geusok lé gobnyan peuhiasan-peuhiasan nyang cukôp lagak. Hireuen Nabi geutanyong bak malaikat Jibril. Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Nyang kheueh nyan, hai Muhammad, nyang kheueh nyan tamsé donya. Donya nyoe ka tuha, hai Muhammad, tapi maken tuha donya nyoe, maken dihias oleh manusia. Geuhias nyoe, geuhias jih, jipeubuet maksiet mandum dum ban jih." Óh lheueh nyan, le lom keuajaiban-keuajaiban nyang teujadi, le lom keuajaiban-keuajaiban nyang geu-eu lé mata Nabi, sampai meureumpoklah bak Masjidil Aqsa. Troh Nabi u Masjidil Aqsa, rupa jih ka geupreh lé para roh-roh anbiya, geupreh lé para malaikat-malaikat nyang na hinan. Óh lheueh daripada nyan, geuseumbahyanglah Nabi dua rakaat beusama roh para anbiya dan beusama malaikat. Óh lheueh geuseumbahyang nyan, geulanjutkan peurjalanan lé Nabi Muhammad geuék u langét, u Sidratul Muntaha. Geuék Nabi u langét. Watée geuék nyan, watée geumi'raj nyan, le that keujadian-keujadian, le that keuajaiban-keuajaiban nyang teujadi. Nyang saboh jih, meureumpoklah Nabi deungon para-para nabi nyang awai, para nabi-nabi nyang lahé roh lam na lahé Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan, trohlah Nabi u langét keutujoh. Ban troh bak langét keutujoh, ban troh bak langét keutujoh, Nabi geujak aju, tapi malaikat Jibril geuatrét, geuatrét malaikat Jibril. Tapi Nabi teutap geujak, geulewati meuribée-ribée hijab geulewati lé Nabi, sampoe trohlah Nabi geumeureumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Watée geumeureumpok Nabi ngon Allah Subhanahu wa Taala, geukheun lé Nabi, peue kheun Nabi, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Geujaweueb lé Allah, peue kheun Allah, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Geukheun lom lé Nabi, peue lom geujaweueb lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Maka geupeusapatlah kheun Allah dan kheun Nabi nyang tanyoe dalam seumbahyang geutanyoe nyang limong watée. Óh lheueh nyan, dalam keujadian peurtemuan nyan, dalam keujadian peurtemuan Sang Khalik deungon Rasul-Nya nyan, maka geupeuwajéb sidroe-droe ureuëng lé Allah Subhanahu wa Taala geuyue seumbahyang 50 boh watée, tapi akhé-akhé jih jeuet keu limong boh watée. Maka, óh lheueh peurtemuan nyan, geutreunlah Nabi dari Sidratul Muntaha. Geutreun Nabi, lheueh nyan gak keulileng, gak kalon-kalon syeuruga. Geukalon syeuruga kok le keunikmatan hinan. Biet-biet le keunikmatan hinan. Na istana nyang meugah, cukôp meugah istana nyang dihuni oleh para-para ahli syeuruga. Óh lheueh daripada nyan, na bak kayée nyang ukeue jih meutunggeng u ateueh, ôn jih, boh jih meugantung u yup. Cap tapot boh kayée nyan, iteumoh boh kayée laén lé tangke nyang tapot nyan. Óh lheueh daripada nyan, na cit Nabi geukalon, geukalon kiban siksa lam nuraka, cukôp peudeh siksa lam nuraka. Salah saboh jih nyang geukalon lé Nabi adalah ureuëng inong nyang geugantung bak ôk, geupeulham keudeh u dasar nuraka. Sab teuklik Nabi, geutanyong bak malaikat Jibril, "Wahai Jibril, soe kheueh nyan ureuëng inong nyan? Pakon ureuëng inong nyan ék meunan? Pakon ureuëng inong nyan geugantung lam ôk, geugantung bak ôk, geuseulam u dalam apui nuraka?" Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Nyang kheueh ureuëng inong nyan lah, nyang watée masa udeb di donya, nyang watée masa udeb di donya gadôh geupeuleumah aurat bak ureuëng-ureuëng, bak ureuëng gampông geupeuleumah aurat, hana geusok jilbab." Óh lheueh nyan, keusimpulan nyang jeuet tacok dari pidato lôn tuan adalah bahwasan jih béklah geutanyoe tatinggalkan seumbahyang. Pakon hék that Nabi geutanyoe ka geucok seumbahyang dari langét keutujoh, geucok seumbahyang dari Sidratul Muntaha. Nyoe mantong pidato lôn tuan, meunyoe na kureueng lôn lakée meuáh, pat ranup nyang hana mirah, pat beuneurah nyang hana bajoe. Meunyoe na kureueng lôn lakée meuáh, dari awai kon sampoe óh dudoe.